Madanm Speaker, Vis Prezidan Larepiblik, Leader of the Opposition, Leader of Government Business, Manm Lasanble Nasyonal, bann Minis, tou protokol obzerve, envite distenge. Mon pe adres zot ozordi an vi sitiasyon ki reste touzour kritik dan Mwayen Oryan an rezilta sa lager ant Iran, Lanmerik e Izrael. Malgre sa seselefe de semenn, sitiasyon i reste enserten e pa stab lo en nivo mondyal. Menm si sa konfli i lwen avek nou e nou pa enplike direkteman ladan, deza nou pe resanti bann lenpak e nou pou kontinyen santi sa bann lenpak menm apre ki lager in terminen. Premyerman, nou lendistri tourizm ki ti pe fer tre, tre byen o konmansman sa lannen, kot bokou expert ti'n menm predir ki pou en lannen avek pli gran nonm touris dan listwar Sesel, in ganny afekte konsiderableman. Nonm viziter in desann par apepre 40%, e sa i sirtou akoz konektivite aeryen, prensipalman Emirates e lezot laliny aeryen ki pas atraver Mwayen Oryan, in redwir konsiderableman zot kantite vol. An menm tan, provizyon karbiran, komers e pri lavi, menm si pour lemoman i reste ase stab, pa pou kapab reziste lefe advers si sa sitiasyon dan Mwayen Oryan pa amelyore. I mon responsabilite konman Sef Deta, non selman pour reasir zot, me osi pour prepar zot. Mon gouvernman in deza met an plas bann striktir, partenarya ek mezir neseser pour asire ki nou pep pa ganny afekte dan en fason tre advers. Se pour sa rezon ki mon ti demann zot pour pa panike. Nou an kontrol sitiasyon e parey mon'n toultan dir zot, trust the process. O debi sa kriz, nou ti pran desizyon pour etabli lo nivo Konsey Minis en komite dirzans pour kordin e sirvey stok karbiran, provizyon bann komodite esansyel, tandans pri, mouvman bato, nonm touris e aktivite ekonomik an zeneral, afen ki sak desizyon ki nou pran i enformen, a tan e efektiv. Mon gouvernman in pran plizyer aksyon pour asire ki bann komodite de baz, enkli latizann ek karbiran, i annan dan stok pour omwen de mwan. Nou'n osi donn direktiv Labank Santral pour asire i annan ase deviz etranzer dan bann labank komersyal e dan bann biro desanz. Nou'n donn direktiv Air Seychelles pour al ziska Lerop, afen pour soutenir nou lendistri touris e an menm tan nou an negosyasyon etrwat avek bann laliny aeryen ki sipoze aret zot bann vol ver Sesel mwan prosen pour kontinyen anvole ziska omwen lafen Septanm. Gouvernman pe aktivman eksplor bann opsyon pour lwe container vessel pour asire ki bann komodite neseser i annan adekwa dan pei. Nou pe osi travay etrwatman avek bann pei partener e fourniser pour asir en disponibilite kontinyel bann komodite esansyel. Stok adisyonnel in ganny sekirize pour ogmant nou rezerv nasyonal e ranforsi nou rezilyans. Byento nou pou ganny plizyer kargezon sorti Larisi, Lenn ek Lasin. Nou'n pran bann mezir konkret atraver bann sekter kle. Sekirite alimanter, nou'n reetabli Komite Nasyonal pour Sekirite Alimanter pour ede asir ki nou prodiksyon agrikol i ogmante. Prodiksyon lokal atraver nou bann fermye ek peser i reste santral pour nou rezilyans. Avek bi ankouraz plis prodiksyon lokal e redwir lenportasyon, STC in ganny lenstriksyon pour aste tou prodwi an plis ki fermye i prodwir lokalman. Nou pe osi entrodwir sibvansyon pour manze zannimo pour ankouraz plis prodiksyon lavyann. E nou pe fer demars pour ganny langre ki nou bezwen pour nou bann fermye ogmant prodiksyon lokal. Nou pe osi diskit en mekanizm pour aste pwason ki an sirplis avek bann peser. Bann rezerv adisyonnel in osi ganny sekirize e bann lasenn aprovizyonnman in ganny ranforsi atraver Lafrik, Moris, Lazi, osi byen ki Lerop. Mon pe personnelman al dan plizyer sa bann pei tre byento pour konsolid plizyer lagreman. Sitiasyon karbiran ek lenerzi. Provizyon karbiran i reste pour lemoman stab, avek stok an plas e bann kargezon an sekirite. Parey nou konnen, nou pli gro menas i reste kantmenm lenteripsyon dan provizyon karbiran ek lenerzi, ensi ki logmantasyon pri lo marse enternasyonal, ki pou negativman enpakte lo tou keksoz, sirtou pri lavi. Tou lendikasyon se ki pri karbiran pou reste o pour plizyer mwan, menm si lager i kontinyen, i terminen. Se pour sa rezon ki nou'n pran serten desizyon pour nou konmans ek konservasyon karbiran ek lenerzi. Apartir Lendi, nou pe demann tou minister pour ankouraz travayer servis piblik kot i posib pour travay dan lakour. Nou swe se ki sa i ava redwir kantite karbiran ki ganny konsonmen pour transportasyon, redwir konzesyon trafik e redwir konsonmasyon elektrisite dan bann lofis gouvernman san afekte performans gouvernman e servis piblik. Sa mezir pou reste an plas ziska ki sitiasyon aprovizyonnman delwil e son pri i amelyore lo nivo enternasyonal. Antretan, nou napa bokou swa, me pour ogmant pri karbiran lo laponp par 1 roupi, sorti 20 roupi 92 sou pour vin 21 roupi 92 sou apartir Lendi le 13 Avril. Sa desizyon pa'n ganny pran alalezer e gouvernman pou kontinyen enplimant bann mezir pour minimiz lenpak lo bann lakour e biznes. Mon le sepandan reasir tou dimoun ki pou napa okenn logmantasyon dan tarif elektrisite. Tourizm e konektivite aeryen, malgre lenteripsyon mondyal, Sesel i reste konekte. Nou pe travay etrwatman avek bann partner lakonpannyen aeryen e sekter tourizm pour mentenir nonm viziter. E parey zot deza konnen, Air Seychelles in konmans anvol ver Lerop. Air Seychelles pe lwe en pli gro avyon pour ede anmenn plis viziter sorti Lerop pour vin Sesel. Nou'n konmans diskisyon avek laliny aeryen Aeroflot ki sipoze aret anvol Sesel mwan prosen pour kontinyen vin Sesel ziska omwen Septanm. Ozordi, Aeroflot pe anmenn pli gran nonm touris isi Sesel avek plis ki 1000 viziter par semenn. Nou pe osi annan diskisyon avek bann nouvo partner potansyel tel ki Air Tanzania ek Air Austral. Pour nou lendistri tourizm, i enportan ki nou mentenir e kot i posib, ranforsi nou konektivite. Nou'n deza vwar en bes dan larive viziter e okenn lezot lenteripsyon dan vol pou selman aprofondi sa tandans e agrav seryezman nou sitiasyon. An plis ki sa, gouvernman in evalye fezabilite redwir tanporerman peyman lokasyon pour bann lokater airport ki ganny direkteman afekte par bes dan tourizm. Lasante, lasante nou pep i reste primordyal. E malgre ki annan serten defayans, annefe ase bokou defayans dan sa minister, nou pe met tou nou lenerzi pour garanti bann materyo medikal esansyel, osi byen ki bann latizann ki lopital e klinik i bezwen. Lekonomi nou pei i reste stab, nou rezerv deviz etranzer i kouver apepre 4 mwan lenportasyon e nou sistenm finansyel i kontinyen fonksyonn normalman. Nou pou azir dan en fason desizif pour protez nou biznes e sovgard lanplwa. Pour siport bann biznes, gouvernman pou entrodwir bann mezir soulazman taks targete, bann laranzman peyman fleksib, ranboursman VAT pli vit posib, pour ede amelyor likidite, sirtou pour sekter tourizm e sekter komers. Kontribisyon pansyon par bann anplwayer pou osi ganny anvoye pour 3 mwan pour lafen Zen, san okenn penalti ou lentere pour donn en soulazman imedyat. Gouvernman in osi konmans donn 50% rediksyon lo rent ki sarze pour en peryod 3 mwan bann lokater ki Lazans Lantrepriz Sesel, SA, i administre. Menm rediksyon pou ganny donnen pour bann lokater Craft Village. Gouvernman in osi fer diskisyon avek bann lenstitisyon labank ki ava permet bann biznes ki annan loan kapab apros zot labank pour demann en moratwar tanporer, ensi byen ki en fasilite overdraft tanporer. Bann labank i reste pare pour siport zot kliyan e gouvernman i ankouraz bann kliyan pour angaz zot avek zot labank e trouv solisyon ki adapte avek zot bezwen. Me i enportan pour pep Seselwa konnen ki si sitiasyon i kontinyen deteryore, nou pou bezwen pran bann mezir pli difisil e bouz lo en lot nivo preparasyon nasyonal. Sa pou ganny fer dan en fason mezire e responsab, avek lentansyon pour mentenir stabilite e protez nou pep. I pou enkli bann azisteman pridan dan depans gouvernman, cancel bann proze kapital e prezerv nou rezerv deviz etranzer, anmenmtan asire ki bann komodite esansyel i reste disponib. Nou pou osi revwar nou bann progranm sosyal e sipor pour asire ki led i al kot sa ki pli bezwen. A tou moman, priyorite nou gouvernman se pour zer sa sitiasyon dan en fason ki minimiz lenpak lo lekonomi, pour sofgard bann lasenn aprovizyonnman, stabiliz bann sekter kle, protez bann pti biznes e prezerv lanplwa e siport bann ki pli vilnerab parmi nou. Me ozordi, ankor enn fwa, mon le reasir zot ki pour lemoman nou pa ankor ariv dan sa staz. Preparasyon i pa responsabilite gouvernman tousel. I en responsabilite kolektif e nasyonal. Nou bezwen konmans par regard nou menm lo en nivo endividyel. Bann pti aksyon toulezour i annan gran lenpak. Annou konsantre lo keksoz ki esansyel. Evit bann depans ki pa neseser e servi keksoz dan en fason responsab. Par egzanp, redwir travel personnel e redwir lenportasyon bann keksoz initil. Kot i posib, servi plis keksoz lokal. Mon fer lapel avek sak lakour, sak biznes e sak lenstitisyon pour azir dan en fason kalm, responsab e pour pran konsiderasyon pour lezot. Se koumsa ki nou pou protez kanmarad. Ser, frer Seselwa, me ozordi, ankor enn fwa, mon le reasir zot ki nou pa'n ariv dan en staz kot nou bezwen panike. Ozordi, nou reste pare, vizilan e fermeman kontrol tou keksoz. Mon le osi, a sa staz, eksprim mon profon lapresyasyon e ladmirasyon pour devouman e langazman nou bann teknisyen, reprezantan sekter prive ki pe kontribye lo bann diferan komite nasyonal pour lamenazman sa kriz. Zot profesyonalizm, zot lekspertiz e zot patriyotizm in vreman enspir mwan pandan sa peryod. Mon vreman fyer de zot. Mon le fer en mansyon spesyal pour lekip Air Seychelles, son management, staff, bann pilot e crew, osi byen ki bann travayer, pour zot travay remarkab. Pa zis pour mentenir konektivite, me an partikilye pour zot zefor dan repatriy nou bann Seselwa ki ti'n pri dan bann zone konfli. Mon lapresyasyon i osi al ver bann volonter dan dyaspora e nou bann diplomat ki'n ede dan bann zefor pour repatriy nou bann etidyan ek bann Seselwa. Zot zefor ek zot travay i vreman ganny respekte e vreman ganny apresye. Nou en nasyon ki'n prouv nou rezilyans. Sesel in deza fer fas avek bann sok parey oparavan. Sak fwa, nou pa'n panike, nou pa'n divize, nou pa'n rekile. Nou'n debout ansanm avek disiplin, linite ek determinasyon. E a sak fwa, nou'n sorti venker e pli for. E set fwa si, nou pou fer li ankor. Alors ozordi, mon demann tou Seselwa, les solidarite gid nou. Les linite ranforsi nou. Les disiplin ranforsi nou aksyon. Gouvernman pou kontinyen azir boner e rapidman, dan en fason desizif e dan en fason responsab. E ansanm, nou pou protez stabilite, mwayen viv e lavenir nou nasyon. Nou'n pare, nou kordinen, e ansanm nou pou travers sa parkour. Alor, mon dir avek zot, reste kalm, reste konfidan e kontinyen trust the process. Mon swe se ki sa konfli i termin o pli vit posib. Ki Bondye i beni zot e ki Bondye i beni nou pei Sesel. Mersi.